Ыран Шупашкарти Николаев урамӗнчи суту-илӳ центрӗнче сӗт фестивалӗ 2014 ятпа пысӑк уяв иртет. Ӑна яланхи пекех Чӑвашри сӗт-ҫу хатӗрлекенсем хутшӑнаҫҫӗ. Паян республика тӳремӗнче сӗтлӗ хӑймаллӑ тепӗр мероприяти иртрӗ. Пысӑк сӗт уявӗччен тата пӗр кун юлчӗ. Анчах республикӑри ял хуҫалӑх министерстви фестивальпе кӑна ҫырлахасшӑн пулмарӗ. Паян Чӑваш Енри чи тивӗҫлӗ сӗт завочӗсем республикӑри паллӑ вырӑнсем тӑрӑх авточупӑва тухрӗҫ. 12 сехет тӗлнелле Кӳкеҫпе Ҫӗнӗ Шупашкар витӗр тухнӑ хыҫҫӑн сӗт хӑймапа тулли машинасем Шупашкар хулинчи республика тӳремне килсе ҫитрӗҫ. Кунта фестиваль ячӗпе концерт та йӗркеленӗ. Кӗске вӑхӑт хушшинче сӗт завочӗсен ӗҫченӗсем хӑйсен машинисенчен чи тутлӑ ҫимӗҫсене кӑларса сӗтелсем ҫине вырнаҫтарчӗҫ. Шупашкарта пурӑнакансем кам ӗҫе, кам вӗренме хыпаланнӑскерсем вӑхӑта сая ямасӑр ҫимӗҫсене тутанса пӑхма пуҫларӗҫ. Вӗсем ҫакӑн евӗр дегустаци кӑнтӑрла иртнишӗн савӑнчӗҫ. Сӗт юр-варӗн пахалӑхне астивнӗ вӑхӑтра кӑнтӑрлахи апат туса та ӗлкӗрчӗҫ. Тутанмалли вара кунта пайтах. Йӗри-тавра Етӗрне сӗчӗ, Куславккари сӗт завочӗ, Акконд предприяти, Белоусов Вӑрнарти завод, Чувашская ҫупа тӑпӑрч бази туса кӑларнӑ чи паха сӗт ҫимӗҫӗ. Вӗсен продукцисемпе тӗплӗнрех ыран паллашма пултаратӑр. Сире пурне те Николаевски суту-илӳ центрӗнче хапӑл туса кӗтеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Сергей Рябчиков.